tiprasa hini ba tiprasa bari o phaimani loge no borong munang SDM develop khlaini ni phaising yapri shekha obokhe obdi hai phaimani loge no CNG salogoi rikha obon chekang bisi nui hai CNG pok khlaijak tongmani kebo chaitongnai krei heba borong munang Kwtal SDM Karbook sapaimani loge no CNG salok jagai thangka obo sana thangka angke belai no kungchuk jane kok Karbook amchani pati menurut Karbook SDM samjai jamatia kok naraka hadia bunchai sikang khanai ne Karbook ni no social worker hiran maitri pra tam huni kok saka Karbook Subdivision ni angge kaisa sing onek din kalau rumoi sing kini Karbook area dayo ba Karbook division dayo sing CNG ni bagi maya lai sing mia SDM Kwtal phaimani yagalo lai sini Karbook dayo tabok CNG Kwtal sing mia ni simin manha lai ang joto lukurunang koini musungo sini Karbook Subdivision dayo tabok CNG chalo ha Karbook ni jog rong hoi jo borok nai tongmani je Karbook bo kaisa CNG chalong thangnai mepro borok ni imang nukmani bastabo phaika mokhangkha jemia watoi nokban ni bisingo no orneo CNG chalok khlaili jakha joto tongoi puila o sing CNG ni amoro makha CNG gas ro makha soto sadon jamatia nei master masa tongo Karbook ni ne bon puila ro sing leka bon pore auto roga karo laika mepro watoi patai tongmani bisingo no Karbook ni gari chalok na dok gana gini ni je amo okara sakra tongnai dok wahina puila chalok khaimani hisabe nai ni pebeka ang sokare naileka arnio tongkha ani December masaloke tongkha tei arni boristo neta rok tongkha okara sakra rok tongkha angke srai jobok rok tongkha bakto sakri khene rok tongkha ke nai khatung khajane bising tei sing mepro orlai jaka ingke amo message roni musugo je Karbook ni borok ni imang mukhang mani kokno hoito tabu kabang masamaya tongjakhana boroni thanio tini press club ni bisingtei press club ni sakhar mumbai boroni satya mumbai Karbook ni amjonta ni oro jottona sirowani thangnai je Karbook CNG chalongkha CNG nagoi joto borokna gari auto je tongmani Amarpur thangya Udaipur thangya miapron sing chalok laimaka amo Karbook ni Karbook Subdivision ni kaisa bekrang hiokjak mani haingo ma khatongo je Karbook agi je mo bekrang asak rage ke tongmani tabok bekrang taisa hiokjak phaigo nge boni loge sing tei kwbangma jinis ni sinro tabu mathai tongkho sarkarni torop theke bono nathani bosang dagya khe jorani bisingtei government ni thani je sujog subida tongmani no nathanio press club roni bomika kwbangma tongnai press club rong khana fourth pillar of the democracy hojaga borok ni bisingtei saktarmani tei borok ni prosad ni bisingtei amjanata no sirolaini sing saktalai press club no belai hambai borok ni loge sing area development ni borok ni development